Kenceng GNM Atumapan Kacepadi. Bokajan rong supi karbia rong barim bormanti bea rong along pini midu kacehodai arnika paman. Puning ding pen difu rong supi along basking project kedeng. News time along pen kato kowe phanta kardam panjiriklo narjuponik tham bir tang ton pen difu lamding atawar arai along kido GNM training school along kichari chenga GNM Atumapan theri ni phai ke thom arni chipadi pon tanglo. GNM ke Charlia Samiatu lunkan ke paklang pensi kacipadia rong aja yang mau papleng. Kacipadia Mai Principal Iris Teron PC Charipon Ladak Chathanmi Surihinira Creep Planning Kansi Difu GNM Nursing Center along GNM Aseke Pangchenglo. Bokajan rong supi along karbia rong barim bormanti bea rong along pini theri ni phai ke thom arni midu kahodai arni kapamana birtani litum katnyu sa pherangke bokajan pen birtanang pale. Aningkan wang asong thak sipining aningkan le thotta bormanthi bea rong sorkari gangbra borsing bekapin khalateng pen bormanthi bea rong ke parlo rong ner kebararatum chirap cheto pen laso midu kahodai sai denglo ada porphai ner keba porpen adontin voi jonjon sanghan chirungsi chutun chodang si anisan churapsar laso hut voka chiponatum sorkari gangbra hemthikup along vo thatsi vomut vokan chelang rintilo lapen sorkari gangbra angkang kidodun midu chipajir pon rintilo lapen anparta sorkari gangbra angkang arlo Rongar lohor motor kacang dalana pinsotum ani sialong sikap haruhinira phokep lapen suar lotum sikap harui sira nerkep kep pusi pathik ponlo laso mai long abarim em atum jiwan chandra pathak lapen ram singh tok biatum chitong dunsi midu kaudai sai mesen pensi pachun ponlo Warklung alun kilun pen nongka thangalun sepo puning ding pen therini phai ke thom ani difu rong supi Vodafone cell sitialong basking project karbiang ajamek dengsi gitar ardeng pon Alangli laso gitar kardenga theke karbiang long monsam ke padujia phan pusi alangli ningje The basking project ke lake karbiang long mate to create social awareness among the people to heal thyself through the art of music. Music lasona ja kong, mate lunji lasona ja kong, munit ke so pen, un pen punot, mate ining kiduk punot, ining ceparong me, mate ining karong pen sita ining ceparoy lang si pusita. Through music, meditation punot, spiritually you are enlightened through music. God loves music. He has created the music. Our namsi music pinchong lo, lasona taxi ili music ta. Ili lasoa arda bangyong si elong dolo pula dangte you can heal the world. Pirthia dang si tame music atowar pen, music a sound pen. Lasoa joine lasoa sound pen pirthia insam pangsam la pen ili chingthur la sinili. I hardly any believe lo, but any meaning chethelo je lasoa music a joine pen pirthia dang si ta. Nili non karbiang long emethang ni keplang be kipi be kadim si basking project pangcheng thulo la penota te puthot Assam dam thupo North East dam thupo All India dam po la penota internationally mate universally nili kedam je phan chisik kedang pon bom lo la sida dipu mate Samson Singh Ingti kalitang Samson Singh Ingti mate karbiang long a founder arangli amha kithi mate gedangani pirthepen a okacheka ni si labang swasai ni nili deng pono churung torek asaini Ladak Chathan Thumi Troxikep Angdeng Ru Samsung Sing Ingti Karliani Kachikimo Hutta Puning Ding Gitar Ardeng Dunsi Kachitonga Radapan Aning Parong Assam Thailand Switzerland Hahuadet Alongta Basking Project Padodam Jipota Alangli Ningje
nan malam sopor pandine parman birta mung tamadik senang. Kaziranga English Academy future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19 for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035 Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org or you can also email at the given address. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का ओइ लगे आहिरिंग तंगराक अनलो ओंगदुंगा तुमा प्राण के दाम ता दुउ ता हाइपो नंजोंग इतुंग गेम बिच किमजे फांसी जिथाम बमलो नंगी फ्रेट टू दुकलो निलिता हेमगिमी किमबमलो सीता लाहालामेन असप्ता निली माथाथे आथेमा निली हेमलो एक्स्ट्रा किपिदुंदो आथे निली हेमगी किमलोंगे टाटा डिस्काउंट एसडी बार पेंसी किमपनलो Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake Texer a technical atum pensi Mesena Factory along Selam Ponlo. Lasi Tata Tiscon SD Bar ke kaita Extra Safe lo. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason Selam Pontang lo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesiri alang hiti kulat along Longpon Ikji. Kang sirtang kejun alang Tharwe alang Teso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, telua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamo people thought beer talong wang thulo. West Karbi Anglong by Talang Sohawara long Ongdung Kacharang at the war akrong lapen, hiti borwa kichua di Masai, koi tek tiga putak, Cardnus channel peranke jasani hipen beer tanang pali. Kidam tang penaan arni pen, West Karbi Anglong by Talang Sohawara long Kacharang at the war kahino tek tiga putak, Card news along Paklang pon bomlo. Sitame, Pini Arnia Talabang soputak tangat ardik en kawi ajok, Raratum mang hurin tilo. Baitalang solaki ardik kedo klang bang potum kedo dimlo mate West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party President Arun Terang lapen non ki bom MLA Dr. Mansing Rongpiatum ahem thik bublo sitame lang ikta baitalang so hiti ki chodim pen umru long reka cheleng atowar ada konatsi kating thuramu kedeng pon kedolo labang sotowar kacheleng kahino thek tega jok jojor cholang nuchar yakrim sumaratup kedam kebang kisokyu ne hut ason kachipon kachewan katora thek tika pothak raratum pherang kyangnu ning jerenti an parta lang ikta baitalang swalong aniwang kicho ahitiang kang kacheleng atowar akrong amukha Birta long abatai batai birta paklak pontang dera phisita me Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo PWD sai campaign thangna sai kedeng mon kawia puthak raratum ani kitu kwintialam chepaklang Karbi Anglong Methanga Jila ke Longtang Ningkan Trokebra Troksi Kiplenglo Bonsita me number 9 Amreng constituency arlu upilang Sahwara Radphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen Rongkapaching Thuratomon Ledamon Elang vote ke rat pen pidun bomlo lapen pahaidun bomlo bonta upilang Sahwara ke kimodamabang ong parpe la sojok la pon ningkan ang bongsita me sarkar pen koan ma awar sai kilong lunangji ateng pen longdun de detlo ASDC pen council kachare hut kalitang em bari Francis Teron pen kabori pen rongpang pen upilang swata kapachileng jia phansai deng ponsi PWD atowar hut ponlo Bom sitame labangso atowar kedamtang Congress Sarkar ningkan kripho kachari ahut thangnat kaselam duntu kavedet ajok kari motor ke aphi alamlo kengpen alta chehelat no non BJP asarkar ahut le thotta non pu anta laso atowar kaselam chi alam avela Sarkar aphan cholang prong werke ningkan bharota upilangso arat towar ke melapen kari motor pen kachehelat long lelo pura aning churut utsi SGB bank ke thomlapen sarbang ingkoi arat jingrup pen idon sika pharo krepho chirung sipining 2018 aning kan ke JCB pon plutsi kilometer phosose ke patorok ajok non ke kong telong dangkli anta dammelo upilangso arat atum ahem ani kritang sitame towardo nang jipu ajoine arthek hanso kachoti kidun atangka dorde jere sitame chethon rutsi JCB alam tepleng dunlo ahok alam ke pateni damji aphan card news apharangke atumpen adim an khumri damlo
Kelongdam atingke Kat News apharangke atum abai khenlo phutimo alo Amreng constituency arlo upilangso ahoban keperenglo pusi hadak arat pen pachini tawar kaveden ajoine haladak arat afan ke kahumri dam abang anta abe pusi ninjerinti Karlitang Francis Teron Karbi Angong Autonomous Council EM keman ahut henlo upilangso arat ke pathe dun angbong anpen kachewangwer ke puta alang litumpen ningje non nili ke debom la ke West Karbi Anglong arlo isi atok arong labang sorong amen la ke upilangso labang sorong ke do la ke nine nong Amreng constituency arlo si dolo labang sorong along Hakupen pur ke mulai yang kumpul setame ladak motorcycle yang kele mate newspaper tumpu kewang kawe pelang pini nilitum hamren along pen Danieling hi ferangke lapen ke nilitum Kat News ferangke hundor kro lapen nili labang ke thom amun si ladak motorcycle sila mirang pale cenglang ladak non am setame lahai hu yatum la sorong radatum ladak radadong mate ladak motorcycle pen birta nangka humri mate ladak ferangke tum ke bang ceng pu bongke awi pelam dil tu bang thomsi pang ceng lang pusi alang litum rongosor pen dil tum han than pacin dono mana na phe bang ke na just ta chiplang plelo punon ke koman ma sarkar ke do lalo yok popuan chalo nang ke ama BJP ase ke chukadam ta yok la chudam tang bang non BJP pidundat lan tum ke pidundat la hadi rina terang pian pidundat la hadi rina terang pian nang tum thenglong ma thenglong la khelong le na tum hadak dan dat ke nam de rakati na hok ta dan de tum ke da komalo BJP an vote pinai puna pugante vote BJP pinai bu ke khan do na bang hala sodarbe nale tuma rong pen rong pangbongan kana kilometer rok khailo ke ai la ka chini ne sa la dei sita Halloween la sodar Halloween chini ne kilometer ke tum bira yo mun ke chini dun de lage sodar be ke piar puro lage ai member ta ko pip member piam ar pulo na kelong dun la na chini ne di chini ne sita labangso atwar non ka cheslam bom he ho non itumar ja proso tawar hedi la komalo salam ke jela non it sotwar he la sotwar ke umplang so non aphyang ke SDC sarkar hut adag hut hade ma non phi bang ke tawar ko ewas umplang so ke bang upilang so sorsi bang nang salam tu lo rong sorsi tangka cerongsi cerong pan si maling apan JCB do tompan si nang paklen dundar lo West Karbi Anglong pen Kat News channel apherangke Biren Inghi Huntor Kro lapen Hamren pen pherangke Daniel Inghi atum nangkapale abirta Birta bangira pasi kang ton poniklo domi thakme korwang thu